Keitou mada na neitou dau lai caka vuli na veikorokoro. Dua na ka keitou dau vakabibitaka, meda kua ni dau waraka me sa yaco na leqa meda qai cavuikalawa. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, na cauravou, na goneyalewa kei kemuni na lalai, o ni sarava tiko mai na porokaramu oqo ni Vakariba Malamala. Ena veitokoni nei PIEGO, Pacific Islands Association of Non-Governmental Organization. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, da sa na vakabula sara mada vua na noda vulagi ena Vakariba Malamala ena gauna oqo, Lavenia Tuitabu mai na Fiji Women's Crisis Centre, dua vei ira na community educator kei na counsellor advocate. Ni bula vinaka Lavenia. Vinaka, ni bula vinaka Michael. Au na via vakabula tale ga vei ira na itokani era vakarorogo tiko mai ena gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu sara. Daru sa tekivu sara na nodaru veitalanoa, e levu era na vakataroga tiko, o cei mada na marama oqo? Ni vakamacalataki kemuni mada ga vakalekaleka. Na yacaqu me vaka ni sa vakaraitaka oti, Lavenia Tuitabu. Au cavutu mai na koro Nasau, mai na yanuyanu o Koro, na yasana Lomaiviti. Kila ni ka dina au veiqaravi tiko ena Fiji Women's Crisis Centre. Sa ka 12 ni yabaki ni noqu veiqaravi ena Crisis Centre, ena veituberi vei ira na marama kei ira na gone, ka vaka tale ga kina na caka vuli ena veikorokoro vei ira era veisureti mai me lai vakayacori kina na vuli. Vinaka, dua tale na taro vei kemuni nikua, na cava sara mada na itavi e dau qarava na Fiji Women's Crisis Centre, na itavi levu cava e qarava na Fiji Women's Crisis Centre? Vinaka vakalevu Michael, au kila ni Fiji Women's Crisis Centre sa ka 30 ka lako tiko na ka 36 ni yabaki ni nona veiqaravi. Kila ni a tauyavu na valenivolavola oqo vakatabakidua ena kena vakayacori tiko na itovo ni veivakalolomataki oqo na kucu, e sega ni dua na vanua era gole kina na marama mera kauta, mera lai wasea kina na veika era lako. Mani duri kina na valenivolavola ena 1984, a mani caka na kena veitalanoa, kila ni qai mai dola tiko na valenivolavola na 85. E vaka au sa kaya oti, era sa tekivu mera lako mai kina na marama na nodra kerea mera mai vukei, e. Se ra mai wasea mada ga na veika era lako curuma. Ia ni ra sa gole tiko mai na marama, e qai ra raica ni sega wale ga ni ra sa kauta mai na kisi ni nodra kucuvi, era kauta tale tiko ga mai na nodra vinakata mera mai wasea na kena yaco tale tiko ga na veivakamavoataki ena loma ni vuvale. Ia ni sa yaco tiko na veivakamavoataki ena loma ni vuvale, sa laurai ni ra sega ni lako curuma wale duadua wale ga na marama, era lako curuma tale tiko ga o ira na gone. Ia ni sa ra tekivu qaravi o ira na gone, e laurai ni sega wale ga ni ra lako curuma na veivakamavoataki ena loma ni vuvale, era lako curuma tale ga na kucu me vaka ira na yalewa ra sa tiko ena vakatagedegede ni bula ni ra qase. Ka vaka tale ga kina me vaka au sa tukuna na nodra vaqaseni, e tiko o koya e qase me vaqaseni ira. Na usutu ni veiqaravi ena valenivolavola na veituberi. Mera tuberi o ira era gole mai mera mai vukei ena veika era lako curuma me vaka au sa vakamacalataka oti. Ia, na Crisis Centre, ni dua na marama e gole mai ena valenivolavola, vakauasivi vei keitou na dau ni veituberi, e. Caka na veituberi, keitou mai veitalanoa, e sa na qai soli na digidigi vei ira mai na veika ga era mai cauraka. So vei ira era qai lako basika cake mai ni ra vinakata mera lai ripote na siteseni ni ovisa. Ia kevaka era vinakata mera lai ripote na siteseni ni ovisa, ra vinakata me keitou veitomani, keitou na qai veitomani kei ira. Veitomani kei ira na siteseni ni ovisa, ra tomani tale ga na valeniveilewai ke ra gadreva mera veitomani na valeniveilewai. Vaka tale ga kina vei ira na mavoa, ke ra vinakati mera tomani na valenibula mera lai laurai, keitou veitomani tale ga ena valenibula mera lai laurai. Ni lako vata tale ga Michael, me vaka au sa tukuna oti, ni duadua tale tu ga vei ira na dau ni veicakavuli, sa lako tale tu ga mai na veisureti ena vuku ni lai cakavuli mera vakararamataki na nodra rai o ira na lewe ni vanua ena vuku ga ni kena yaco tiko na itovo kaukauwa vei ira na marama ena veiulutaga eso me vaka na kucu, na veivakamavoataki ena loma ni vuvale, ka vaka kina na veiwali se na vosa ni veisamei ca, na vakayacora tale, vakayacori tu, e laurai ni vakayacori tale ga vei ira na marama. Veika eso e vakaitavitaki koya kina na Crisis Centre. Raica tale ga na lawa. Kevaka eso na lawa e gadrevi me rawa ni vakabibitaka na nodra maroroi na marama, ya e cakacaka tale tu ga kina na valenivolavola na Fiji Women's Crisis Centre e tiki tiko ni nona veiqaravi. Na cakavuli sega wale ga e Viti. Vakavuli tale ga na veiyatu Pasifika, ka vaka tale ga kina Na veivanua tani eso, me vaka i Australia, ni caka vuli tale ga vei ira na ovisa, ra lako tale mai ira na ovisa mai Australia, me ra mai caka, me ra mai vuli tale ga. Ena kena vuku tiko ga ni kena gadrevi me valuti na itovo kaukauwa vei ira na marama ka vaka kina vei ira na gone. Ni vakamacalataka mada eso na mataqali ripote e dau yaco yani vei kemudou. So na mataqali ripote cava mada o dau ciqoma ena veisiga? Vinaka Maikeli, vinaka vakalevu. Me vaka au sa tukuna oti ni au na saga meu na tasereka se au vidavida, e? Ni da veitalanoataka na kena yaco tiko na veivakamavoataki na loma ni vuvale. Vei ira na marama era gole mai ni ra lako curuma na veivakamavoataki na loma ni vuvale. So era mai tukuna e vinaka cake me ra moku mai na vosa ni veivakarerei kei na vosa ni veivakalolovirataki e dau tau tu vei ira na loma ni nodra vuvale. So era rukaki vata kei ira na tamadra, ra rukaki vata kei ira na tinadra. So era tukuni ni vakaca sara na yagodra tabu vakamarama. Me vaka au sa tukuna oti, na vosa me ra vakalolovirataki kina na marama. Qai tiko na veitovo tale eso me vaka na veimoku, na veilauvacu, laucaqe, so era laubutu, so vei ira na marama e yaco sara na itovo ni veivakalolomataki vei ira, mai vei ira ga na wekadra, era kucuvi, era kucuvi tale ga na nodra sala ni valelailai. So era sega ni vakayagataka na tagane na yagodra tabu, era vakayagataka na baigani ena curumaki ena yagodra tabu ka vaka kina na nodra sala ni valelailai. Na veika eso me vaka au sa vakacauraka oti tale ga ya, era vakayagataka o ira na watidra, ia so era vakayagataka tale ga na veika ya kevaka era vakayacora o ira na tagane ena loma ga ni nodra itikotiko, ena loma ni nodra veikoro. So era vakayagataka o ira na tama ni gone vei ira na gone, era vakayagataka na ligadra, so era vakayagataka na veitiki ni yagodra tale eso vei ira na gone. Ia na au rawa ni tukuna na veika eso era lako curuma na marama ena nodra gole mai na valenivolavola. Kila ni dua na marama e tukuna vaqo, o yau mai na noqu loma ni vuvale, au rawa ni tukuna ni sa tiko na tui, sa tiko na bobula. Yaco sara ni so na marama era vakani ena benu ni kedra na vuaka. Ena veika eso era lako curuma na marama ko ra gadreva kina me ra gole mai ena valenivolavola, me ra mai vukei e dua na gaunisala me rawa ni ra vukei kina, me rawa ni ra muduka kina na veika era lako curuma. Ia Maikeli, qai dua na ka e dau kamosi, au dau veiqori kece vakaitavi kina, au dau tukuna ni levu na ka era lako curuma na marama me vaka au sa cauraka oti. Ia era digitaka tiko ga me ra lesu tiko ga ena nodra loma ni vuvale, me vaka ni da raica vei ira na marama ni ra sa vakawati, e tu na ka e vesuki ira tu na nodra loma ni vuvale. Dina ni ra lako curuma eso na ivakarau e sega ni dodonu me vakayacori. Ia era vosota tu eso na ka era vesuki ira tu na nodra loma ni vuvale. Au kila ni sega ni dua na marama e sa vakawati ena vinakata me na lesu tale, me lesu tale vei rau na nodra itubutubu me vaka ni sa tiko na veivakabauti, ni sa vakawati, ena mai lomani vakavinaka vua na turaga e mai watina ena loma ni nona vuvale. Ni sa mai ripote e dua na marama ena veivakasaurarataki e vakayacori vua, na cava na imatai sara ga ni tuvatuva e qarava na valenivolavola na Fiji Women's Crisis Centre? Vinaka Maikeli, ni mai tukutuku e dua na marama me mai gadreva me mai wasea, au kila na imatai ga ni ka keitou na vakayacora, keitou na mai veitalanoa, e? Veitalanoa e tikotiko ni veituberi, me ra mai tuberi, me ra vukei ena veika era lako curuma na loma ni nodra vuvale. Mai veitalanoa, me vaka au sa vakaraitaka oti, sa na qai tiko vei koya na digidigi. Vuqa na gauna eso era dau tukuna ni ira na marama ni ra gole ga mai na valenivolavola sa na rawa ni na mai veibiu tale ga kina ni lesu ena nodra loma ni vuvale. E sega ni vaka kina. Na nodra lako mai na valenivolavola, keitou na mai vukei ira ga me ra raica na veika dina e yaco tiko na nodra, ira sa kila tiko na veika era lako curuma. Ia, keitou na mai vakaraitaka ga vei ira na veisala eso ke ra vinakata me muduki na veika me ra vakayacora, ia na nodra, na kena digitaki e vakatau sara toka ga vei ira. Era na digitaka ga na veika era lako curuma, ena vosota na veika era vinakata me ra vakayacora, me vaka au sa kaya oti, kevaka ra qai digitaka me ra ripote, ia keitou na qai tokoni ira sara ga na veika ga era vinakata me ra vakayacora. Vinaka Lavenia, daru tara mada na matavuvale. Ka kecekece sara e dodonu me na tekivu ga mai vale. Ni sa vinaka na vuvale, ena vinaka na mataqali, ena vinaka na yavusa, ena vinaka na koro, ena vinaka na yasana, na lotu, kei na matanitu eda lewena ni sa vinaka na vuvale. Nomudou dau vakadikeva tiko na veiripote era dau yaco yani, bau dou dau vakatarogi ira vakacava tu na ivakarau ni veimaliwai mai vale? Kila, kevaka e dua na marama e gole mai ena valenivolavola, keitou ni dua e gole mai valenivolavola, keitou kila ni vinakata me vukei ena veika, ena dua na ka e o koya e sega ni taleitaka. E rawa ni lako tiko beka mai ena vukuna tale e dua, rawa ni lako mai ena vuku i luvena, rawa ni lako mai ena vukuna tale na tuakana se tacina, se lako sara ga mai me baleti koya. Ia ni dua na marama e gole mai me mai talaucaka na veika me baleti koya, ena veika e lako curuma na nona loma ni vuvale kei na malemale mai vale, o koya vakataki koya sa sega ni rawa ni na rawa ni walia vakataki koya na veika e lako curuma tiko. Kena ibalebale mai vale e sa leqa sara tu ga. Sa sega ni taleitaka kina o koya na veika e lako curuma, koya e gole mai kina ena valenivolavola me mai vukei ena veika e lako curuma tiko ena nona loma ni vuvale. Sega sara tu ga na family time, e? Ka dina. Io. Keitou vakadinadinataka ni ra lako mai na marama me ra mai talaucaka ka vaka tale ga kina me ni dodoli caka vuli ena veikorokoro. Keitou caka vuli e dau tiko e dua na ulutaga me ra wasewase kina na nodra cakacaka na yalewa vata kei na tagane, na cava e cakava na yalewa, e cakava na tagane ena loma ni dua na siga. Keitou raica kina e dua na duidui levu ena veikoro kece, veikorokoro kece keitou lako kina, keitou vakadinadinataka ni gauna vakavuvale e sega sara tu ga. Sa dina. E basika tale ga mai vei ira na turaga ena vuku ni nodra itutu vakaliuliu ni vuvale, era kani ira liuliu ni vuvale. E vuqa na gauna era yali sara tu ga mai vale. Lotu ni vuvale era qarava ga o ira na tina vata kei ira na gone. O ira era yali tu, ka dina na ka ni tukuna qori, au rawa ni vakadinadinataka ena vuku ni caka vuli me vaka au sa vakaraitaka oti. Eda raica ni sega sara tu ga na gauna ni vuvale. Vinaka, dua tale na iulutaga oqo, Lavinia, au dau wasea vakalevu na veivanua au dau lako kina. Ena so na vuvale e Viti, na itutu vakailiuliu ni vuvale e sa ulabaleta tiko na itutu vakatama ya, so na gauna so na marama. Baleta beka na veika e rawata vakavuli o marama, nona itutu vakacakacaka, na rawa ka ena loma ni vuvale kei na so tale na ka e rawata o marama ka sega ni rawata o ta. E sa kauta mai o koya na nona itutu ya mai vale ni cakacaka kei na nona rokovi mai na nona vanua ni cakacaka, sa nanuma me kauta mai vale. Cava nomudou rai ena tikina oqo? Vinaka, Michael. Na itutu vakatama e ulabaleti. O na vinakata mo na vakamatalalaitaka mada na baleta na vosa beka se cava e, se sa kaya tiko e lewe ni o koya sa liuliu, sa sega ni liuliu o tagane, se cava na ibalebale ni taro ya? Io, e sa vaka sara tiko ga ya, so na ka i vale, so na itavi e dodonu me cakava o na, vaka mada kevaka e manidia levu o koya vua na dua na tabana, na dua na vanua ni cakacaka, ni qai lesu mai vale, ko sa tukuna o koya vei, vakasaqara na tavioka, au sa wale na cakacaka. Sa vata na isulu, so na ka vaya, na nona itavi o koya, sa tukuna vei ta me cakava baleta ni na nona itutu mai vale ni cakacaka beka sa kauta mai ki na loma ni vuvale. Ena rai, na noqu rai mada ga o yau. Ia. E? Ke dua na iliuliu ni vuvale. E dua na iliuliu. Se dua na tama ni loma ni vuvale. Ke dua e kaya tiko ni tama kei liuliu ni loma ni vuvale. Kevaka ena vakatau na vinaka ni loma ni vuvale na nona iliuliu vinaka na loma ni vuvale. Keda raica vakacakacaka na itavi e qaravi ena loma ni vuvale. Sega ni noqu rai tale ga o yau, au kila kevaka eda rai na iVola Tabu, se eda rawa ni na vakadinadinataka. Keda veitalanoataka mada ga na vosa oqo na iliuliu. E cava na ibalebale dina ni liuliu? Na liuliu o koya ena liu na ka kece ga. Kena ibalebale ko na cakacaka e tukuni tiko ni cakacaka ni yalewa mai vale, e dodonu me vakayacora na iliuliu. Ko e dodonu me cakava, na qai dei, na qai dina kina na ka e, au sega ni tukuna oqo mai vunau, keda sa lotu tale ga. Ena rawa ni da na qai kaya ni dina beka na ka e tukuna na iVola Tabu. O ira na yalewa, o ira mai vukevuke. Ira mai vukevuke. Kena ibalebale, na gauna sa guce kina na iliuliu, ena qai rawa ni na qai lako mai o vukevuke, me na qai mai vukei koya. Ia, me vaka na vakasama ni o keda qai susugi cake mai, sa dua na duidui levu da dui susugi cake tu kina. tukuni ga ni o ira na tagane era tagane, o ira na iliuliu, o ira me ra qaravi, o ira me ra tiki kece ni veiqaravi. Mo yaco kina na kakana, na ka me ra kania, ena vakatau vei ira na kakana cava era kania, me saqa vakacava na kakana e loma ni vuvale. Ia na ka eda susuga cake tiko kina vei ira na tagane, o yalewa, dua na yasana, o koya me ke sa liuliu o tagane, na tukuni tu ga o yalewa, o koya e vukevuke yaga wale ga, dua na vosa qo wale ga, kena ibalebale sa tekivu sara na yaga na nona raici sobu na yalewa. Dua na veisivi levu sa tu i kea. Se cava nomu raica? Dau ni veiqaravi, ga ni yalewa o koya dau ni veiqaravi. O tagane o koya me qaravi. Ia, me vaka au sa tukuna oti, ke dua na iliuliu e dina na nona vuvale, me lomani iratou na veitinani. Au kila ni na sega ni na basika tiko na itovo kaukaua ni ratou na veitinani, eratou na lomani ga, era na veivuketaka vata na ka kece e a caka tiko ena loma ni vuvale. Ulutaga levu tiko ni veitalanoa e Viti ena gauna oqo, Eminoni Nasilasila. Nona mai tereni tiko vata kei na timi ni Namosi, dina ga ni vauci tiko vakalawa ena kisi ni kucu e beitaki tiko kina. Tukuna na Fiji Correction Service ni sega ni se kena imatai o Nasilasila me soli vua na galala vaqo me tereni ka qito rakavi ena gauna e cakacakataka tiko kina na kena itotogi. Dua tale o Nacanieli Labalaba. Kauti kedaru mada ki na 2019 na yabaki sa oti, rua na cauravou rau a tauri tale tiko ga vakavesu, rau a qitotaki Namosi tale ga, rau sa suka beka oqo. Na program oqo au vakabauta ni tiki tiko ni Yellow Ribbon Project. Na cava, na taro, na cava e qai kauwai tiko ga kina o Nasilasila? A sega ni dau kauwai vaka na so ka ra sa lako curuma tale ga mai na program oqo na taudaku ni vale ni veivesu. Dua na ka meda vakasamataka kina, Maikeli, na totogi koya e totogitaki kina o Nasilasila. Ia, Nasilasila koya e totogitaki o koya ena kisi ni kucu. Ko na kisi au rawa ni tukuna ni dodonu me levu taudua kina na kena totogi ena vuku ni tovo ni veivakalolomataki vaka e tu. Da qai raica vata na noda vanua na gauna nikua. Da qai yadra ga mai na mataka sa da rogoca tiko na kacivaki ni kisi ni kucu. Tama ni gone kucuva ga na luvena. O tuka ni gone e kucuva ga na makubuna. O momo e kucuva ga na vugona. Koya e kauwai tiko kina vakalevu na vale ni volavola. Qai laurai vata o Nasilasila, tukuni ni qai oti ga e vica ga na siga na nona biu i loma sa laurai ni sa tekivu tereni tale tiko vata kei iratou na timi mai Namosi. E dodonu me cakacakataka mada e liu o koya na nona, na itotogi koya e totogitaki kina. Ni kevaka beka me qai lai yaco tiko yani sa tiko ga na gauna ni non parole, koya me qai tukuni kina me ra qai mai cakacaka i tuba. Ia qo sega, o koya se tiko sara ga na gauna dodonu me se vesuki sara tu ga kina i loma ni vale ni veivesu. Sa soli vua na galala. Sa soli vei koya na galala me mai tereni tiko kina i tuba. O, da qai raica vata na ka e yaco, na ka e vakayacori vei ira era kucuvi. Ia? Nasilasila o koya sa lai, rawa ni tukuna ni sa lai, e cakacakataka tiko ga na nona totogi vale ni veivesu. Ia vakacava o koya e vakayacori vei koya na tovo qo ni kucu? O koya e kucuvi. E lako curuma duadua tiko na ka e lako curuma mai na veika e vakayacori vei koya. Ke rawa ni rabailevu vaya mai na noda rai. Da kua ni vosa ga na veika e baleta na noda ka beka ni o koya e dau qito. Sega, ke nanuma dina o koya ni dau qito, o koya sega ni cakava na itovo ni veivakalolomataki. Me vaka au sa tukuna oti, e dodonu me cakacakataka rawa o koya na kena totogi. Baleta ni qai oti ga e vica na siga sa laurai me vakai ira era tiko e loma tale ga ni vale ni veivesu. Vinaka, vinaka vakalevu, totoka tiko na ivakamacala Lavinia. Au vakabauta ira kece sara na curu i vale ni veivesu ni bera ni ra vakatarai me ra vakaitavi ena so na ituvatuva ena taudaku ni vale ni veivesu, era sa dau lako curuma oti eso na program vakarautaki me laurai kina na nodra ivakarau. So na program eratou vakaraitaka vei au na Fiji Correction, oya na Alpha Program, True Identity, Cognitive Self Change, Solomon's Proverbs, Abuse Program, Healing and Restoration, Character Guidance, kei na One-on-One Counseling. Sa laurai kece ni sa lako curuma kece o Nasilasila na program qo, ka sa laurai mai kina ni sa vinaka tiko mai na nona ivakarau ni sema tiko mai vata kei na Yellow Ribbon Project, me kakua ni laurai tiko ga, me kakua ni laurai tiko ga e dua na cauravou se dua na goneyalewa e curu i vale ni veivesu ni kaivesu kei na cala e cakava. Eda vinakata kece me qai suka mai o koya me sa dua na cauravou veisau mai ki na ca ki na vinaka sara. Ni vakamacala mada na nomudou rai na tikina ya. Vinaka vakalevu Maikeli. Sa rui veivakau sa tukuna oti, e sa rui totolo. Sa rui totolo mai na kisi ni Nasilasila, e? Da qai raica vata vei ira kece na vakajinajinataka tale ga vei ira era dau kucu, o ira qo o ira na dau dredre duadua ni ra veisau. Dau dredre ni ra veisau. Kece na vakajinajinataka vei ira era kucu, e rawa ni vica vata tale tu na kisi ni nodra kucu. Era sa levu na kisi ni nodra kucu qai dau basika mai na nodra ripotetaki na kisi qo. So vei ira, mo na sa ripotetaki kina qai lai laurai tale ni levu tu na veikisi, na nodra kisi ni kucu, e. E kila ni dua tale ga e dau cakacaka tu na vale ni veivesu, na sega ni tukuna na yacana. E tukuna o koya ni dua vei o ira na kucu e dau dredre ni ra veisau. E dau tukuna o koya qo o ira ra dau lawaki ca sara ga. E qai tukuna o koya na turaga qo, tukuna o koya, au vinaka cake vei au meu cakacaka vata kei ira na daubutako mai vei ira na daukucu. Kena ibalebale me vaka ni sa tukuna oti, o ira na daukucu, o ira ra vauci na kisi qo na kucu. E vaka au sa tukuna oti, e dredre, e dredre mera na veisau. Ia da vinakata kece tiko mera veisau. Ia keda vinakata mera veisau, meda cakava e dua na ituvatuva me rawa ni yaco kina na veisau. Kua ni laurai tiko ga o Nasilasila. Laurai tale ko ira tale eso ko ra vauci tiko ena kisi qo ni kucu, na ko sa kau oti. Keda vinakata dina me veisau. Ia mera veisau, mera veisau dina. Da raici ira mada o ira sa suka mai vale ni veivesu, ke dina na ituvatuva koya sa va program sa caka oti tiko vei ira. Ia so ra suka mai vale ni veivesu era mai kucu tale. Era mai kucu tale. E so e se tiko mada ga na nodra kisi ni kucu, era se bera mada ga ni tau na totogi, era kucu tale. E sa qai veitaqavi cake na itotogi ni kucu. Koya ko kaya tiko, ia kena karua mai keri, da raici koya e kucuvi. Me vaka au sa tukuna oti qo, na kisi ni kucu i Viti e tu sara tu mai cake. Keda sasaga kece tiko qo me rogorogo vinaka na noda vanua. Kila ni noda vanua sa kilai levu tu mai na veivanua tani. Ni ra lako mai na saravanua, era mai kucuvi tale ga na nodatou matasawa. Koya dodonu me ra mai maroroi. E, me laurai me da raica vaka ra mai levu na kisi qo ni kucu. E dua na sala me da rawa ni veivuke kece kina. Baleta vei ira beka era vo ni dau qito. Kevaka era vauci na kisi ni kucu, kena ibalebale era na vakatale tiko ga vaqo na nodra rai. Au na lako yani loma qo, na ka vata ga yaco vei Nasilasila na rawa ni caka tale ga vei au, baleta o au na dau qito. Eda na rawa ni na muduka kina na kucu se sega? Ena yaco tiko ga, me vaka au sa kaya oti, da nanumi ira, koya yaco vei ira, koya era kucuvi. Na lomabibi, na sega ni veivakabauti, na veika era lako curuma, so vei ira ra kauta vata tu kei ira me yacova sara ga ni ra lai mate. Vinaka vakalevu. Sa yaco na leqa, kucu, veivakasaurarataki, veivaqaseni vei ira na goneyalewa lalai. E tu eso na ituvatuva dou vakarautaka me lai sagai me vakaduavatataki kina na vuvale, ni sa yaco na mavoa, se kemudou mai vosa ga vei marama i vale ni volavola, oti, bau dou lako ki na vuvale ko yaco kina na mavoa ya, me dabe o ta, o koya na marama sa mavoa, vata kei iratou na gone, mo dou cakava me vaka me dua na vuli. Vei keitou, e sega ni tu e dua na neitou tiki ni veiqaravi me yaco me vaqori, e? Kevaka mada ga me da raica ni lako mai dua na marama e kauta mai na nona, ni mokulaki koya tiko o watina. E? Ia da qai nanuma qo na iliuliu ni vuvale koya e veimoku tiko. E vakayacora tiko na itovo ni veivakalolomataki qo. Na veivakameautaki cava me lai caka me na rawa ni veisau kina. E? Dua ya, dua tale qo. Kevaka e lako tale tiko ga mai dua na yalewa e kauta tiko mai na luvena ni vakaqasena ga o tamana. O cei e vakayacora tiko ya? O liuliu tale ga ni vuvale, ko e tukuni tiko ni liuliu ni vuvale. O tama ni gone ga ko e tiko kina na veivakabauti ni na rawa ni na vukei kina. Kena ibalebale, o cei se o cei ena lai saga me vakataucokotaka na vuvale qo, ena sega ni rawa, baleta o koya sara ga dodonu me vakataucokotaka tiko na vuvale, e cakava tiko na leqa, e? Io. Se o cei tale me na qai lai saga me vakavinakataka. Ena rawa beka ga ni vakavinakataki ni caka ga vei koya e dua na itovo ni veivakavulici me vaka e tukuni tu na lawa. Ko ratou tukuna tiko qori ni ratou cakava tiko mai vale ni veivesu e so na program. Ia, au na rawa ni tukuna tale ga, ena qai taucoko tale ga na program ya kevaka e cakacaka vata kei na crisis center, me rawa ni ratou rawa ni raica kina vakabibi na ka e yaco vei ira na vei ira era lako curuma na itovo ni veivakalolomataki oqo. Me rawa ni keitou cakacaka vata kina, au vakabauta ni na rawa ni ra na qai vukei cake kina vakavinaka o ira era curu tiko i vale ni veivesu. Vinaka vakalevu sara Lavinia, totoka vakaoti, o yau mada ga au sa qai mai vulica e levu na ka ena nomuni vakamacala, totoka vakaoti na nomuni veivakararamataki tiko vei keimami ena itavi dou qarava. Au sa qai raica oqo na itavi rabailevu, itavi levu dou qarava tiko ena kena sagai tiko me muduki na kucu ena noda vanua, vata kei na kena sa tau tale ga na itotogi vei ira na cauravou, era vakaitavi, ira na tama ni gone era vakaitavi ena cala oqo, me soli tiko vei ira na itotogi e dodonu ga me soli vei ira ni ra cakava na cala oqo. Dua tale na ka o ni gadreva, mai lutu koto na nodaru veitalanoa oqo, ni vinakata mo ni vakaraitaka? Vinaka vakalevu Maikeli. Au kila ni daru raica lesu na veitalanoa daru veitalanoa tiko kina. Sa kena gauna meda cakacaka vata. Sa kena gauna meda veitauriligataka vata na kena sagai me valuti na itovo kaukaua vei ira na marama kei ira na gone. Rawa ni vakadinadinataka e valenivolavola ena levu ni kena sa yaco tiko na awareness, na caka tiko ni vuli, era sa qai rawa ni doudou kina na marama mera kauta mai na veika era lako curuma. Baleta era raica tale ga ni sa so sa ra tokoni ira tiko mera sagai mera na vukei kina, e. Ia vei keitou mada na neitou dau lai caka vuli na veikorokoro, dua na ka keitou dau vakabibitaka, meda kua ni dau waraka me sa yaco na leqa meda qai cavuikalawa. Me tiko na noda ituvatuva ni noda viribai. Meda viribai me kakua sara ga ni yaco. Keda raica na noda loma ni vuvale. Loma ni vuvale, au kila ni dua na sala e rawa ni da na veivukei kina. Sa rauta na ivakavuvuli me vakabibitaki tiko, o tagane me tagane, me kaukauwa, yalewa me malumalumu tiko ga. Ena itovo, ena itavi, rairai sa kena gauna oqo meda saga, meda sa vakatautauvatataka ena vakauasivi mada na bula ni itovo. Au kila vei keda na iTaukei, e dau tukuni tu ni noda itovo na bula ni veirokovi kei na veidokadokai, bula ni veilomani, bula ni solesolevaki. Ia, me vakayacori vakakina me na itovo ya me vakabibitaki ruarua vua na yalewa vata kei na tagane. Vei kedatou na level oqo, vaka vei au sa na dredre toka, baleta kedatou qai tubu cake ga mai sa kilai tiko, o iko na yalewa mo vakayalo malumalumu, mo yalo maluma. O iko na tagane mo vakaraitaka tiko ni o iko tagane, o iko mo kaukauwa. E? Ia, sa kena gauna meda sa tekivu vakavulici ira kina na luveda. Baleta kevaka da vakavulici ira kina na luveda, vei ira na luveda tagane, mera dau loloma, mera yalomalua, mera yalomalumalumu. Kena ibalebale, au sega ni na vakataratututaka ni na yaco e dua na gauna me na veisau kina na veiulutaga eso ko keda mai veitalanoataka tiko. Baleta kena vakabibitaki vei ira ni ra na lai yaco mera lai dua na iliuliu ni vuvale, me vaka ni tukuni tiko ni iliuliu na tagane. Era na lai veisautaki ira mera dau loloma, mera yalomalua, mera yalomalumalumu. Baleta na yalo ya dau tukuni tu ga vei keda na, vei keimami na yalewa, sega ni tukuni ni yalo ni tagane. Kerea ni sa veisau, me tukuni na dauniveiqaravi, e dauniveiqaravi na tagane, sega ni dauniveiqaravi na yalewa. Ke so na rai vaya meda sa veisautaki kina, me rawa ni kila o liuliu ni o koya na iliuliu dina me liu na ka kece ga. Ia mai na loma ni vuvale, da qai raica na veikorokoro. Veikorokoro, tiko na liuliu ni yavusa, tiko turaga ni koro. Sa rawa ni dua na ituvatuva ena loma ni koro me ra vakananumi tiko na turaga. Me tou kila ena loma ni noda koro, sega ni dua e vinakata dua na turaga ni koro me rai tiko e vesu mai o nona lewe ni koro ena vuku ni sa vauci vakalawa. Ke rawa ni ra vakananumi tiko na veigone ni bose vakoro, me ra nanumi vei ira na turaga, da me vakadeitaki tiko, me tukuni tiko vei ira, me da bulataka tiko na bula ni veilomani na noda loma ni vuvale. Da qai rai ena lotu. Na lotu, kevaka e cakava vakadodonu na lotu na nona itavi me vunautaka vakadodonu na vosa ni Vola Tabu, baleta na Vola Tabu sega ni nona ka vakabibitaka. Keda na tautauvata kece, se cava? Dina. Me vunautaka na ka e dodonu e tukuna na iVola Tabu. Baleta da qai raica e vuqa na gauna, ko na ulutaga daru veitalanoataka tiko qo e sega vakadua. Au kila, au mada na noqu qai tubu cake mai, au cakacaka na valenivolavola qo, sa qai vakadua meu rogoca e valenilotu me vunautaki. Me tukuni ni qo ivalavala ca, e sega ni dodonu me yaco tiko na loma ni vuvale na kucu. Sega ni dodonu me yaco tiko na loma ni vuvale na veimoku. Me vunautaki vakadodonu, baleta dau vuqa na gauna o ira na tukuna na vosa ni Kalou, o ira tukuna ga na veika ga e ganiti ira vakataki ira. Era vunitaka na ka dina e tukuna tiko na iVola Tabu. Da qai rai vei iratou na tabana ni lawa. Tabana ni lawa me cakava ga vakadodonu na nona veiqaravi. Kevaka sa lako yani e dua na siteseni ni ovisa, me caka ga vakadodonu na ka ga e dodonu me caka. Dodonu me charge-taki kina e dua me ratou cakava vakadodonu eratou na ovisa. Ka vaka kina ni sa yaco na mataveilewai, turaga ni lewa me tauca ga vakadodonu, me totogi koya e dodonu me totogitaki kina e dua e vauci vakalawa. Kila ni keda cakacaka vata taucoko. Da cakacaka vata taucoko. Kila ni na qai yaco na dua na noda vanua o Viti me vanua vinaka sara, me vaka eda dau vunautaka ena kau tani kina na itovo ni veivakalolomataki oqo e vei ira na marama vaka kina vei ira. Vinaka vakalevu sara Lavenia Tuitabu mai na Fiji Women's Crisis Centre, ena vuku ga ni porokaramu ni Vakariba Malamala kei na nomuni valeniwalesi na Viti FM. Au sa cavuta na vakavinavinaka levu vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni solia ka tikica e dua na nomuni gauna oqo mo ni mai veivakararamataki kina vei keimami ena ulutaga lelevu e vauci kemuni tiko na marama, dua oqo na kucu. Vinaka sara vakalevu na nomuni gauna, sa neimami masu ni na kalougata na nomuni veiqaravi vata kei na valenivolavola o ni matataka. Ni kalougata, ni sa moce. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, vinaka vakalevu na nomuni sarasara tiko mai ena Vakariba Malamala ena veitokoni nei PIEGO, Pacific Islands Association of Non-Governmental Organization, kau nuitaka ni o ni a marautaka na ivakamacala mai vakamacala kina vei keda o Lavenia Tuitabu mai na Fiji Women's Crisis Centre. Vinaka vakalevu sara na sarasara tiko mai, ni kalougata, ni vakacegu, ni sa moce.